Bilang aja. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Masuk rumah orang, bang. Kalau masuk beri salam dong, bang. Maaf kagak bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya mau ngucapin apa mau dinyeratus aja kayak mercon. Ah, bede bang. Kalau emang kedatangan saya sama Romo kagak berkenan dia di abang, bede bang saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, itu tandanya lo orang Islam burung dara di atas papan. Dia nggak nongkrong makanin tape. Siapa yang berada di depan? Rumah nasi lagi baru nyampe. Tukang jamu akhirnya kenceng. Makan bedong dong di pinggir batu. Jadi ada tamu baru datang. Tolong bang bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk rumah sini kudu permisi. Oh jadi pakai permisi segala bang? Jelas bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bukan begitu bang? Kalau lihat lo baik tentunya gue terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah di rombongan datang kemari betul apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan latar bang Andiana yang cantik pelita, kagak nantinya bang ready beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Bang Andiana yang siapa? Bukan main. Bang Andiana? Iya. Ikan gabus, ikan rawe di burung desa banyak. Pange. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Bang Andiana di sini ada tiga. Waduh. Tiga. Bang Redi, katanya Bang Andiana ada 3 pengantin. Sebenarnya awak pengantin cuma satu. Cuma satu. Cuma satu. Enak aja. No, yang umur 60 tahun di dapur. Bukan itu. Bukan. Bukan. Yang muda. Muda. Ada tuh tadi bocah lu baru aja kelas 5. Yang sekarang jadi pengantin bang. Namanya babanya siapa? Bang Andiana yang nama babenya. Nah. Bang Redi, mohon maaf. Nama dari Pak Andiana, babenya siapa Bang Regi? Bapak Helmi. Oh, dengar. Bapak Helmi. Bapak Helmi. Iya. Nah, kalau itu emang di sini tempatnya. Oh, jadi bener Bang. Enak aja lo masuk aja lo. Kalau kate keluarganya Pak Andiana, dia bilang kembang putih, kembang saman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya hati Pak Andiana di dalam belum berkenan kalau belum bersyarat berdirinya. Oh. Baik, syarat. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa bisa emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue beli gerobak emas buat maharnya. Abang Redi. Dikati keluarga kita gila hati apa? Yang dimaksud di sini bukan hati bang. Jadi apa yang abang minta? Kuda lumping dari Tangerang ke Diping Mate cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih. Andiana punya palang pintu. Oh jadi mesti ruin palang pintu? Kelas, palang pintu bagaimana yang mesti diruin? Lu jadi pengen tahu? Iya. Kasih tahu. Yo, Bang kalau punya duit juga jangan lupa wilayah. Oh begitu. Lu pengen tahu lihat jago nih sedikit gua buka mainan. Tunjukin. Hei. Hei. Batas amat pegadang lo. Ini begini. Ada lu. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus bangun di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus, jurus bokap punya palang pintu. Wah. Kasih unjuk. Oh, jadi abang palang dadanya? Iya. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta air patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba gua main lihat. Musrik. Musrik. Musik. Ah, tunggu. Tadi lu enak lu nganterin Bang Regi. Masa gue ketepeng monyet? Ganti lagunya. Dari mana? Putri Ariani. Tahu nggak? Gimana? Break my heart yang begitu. Break my heart. Oh, udah ganti. Bisa bahasa Inggris. Kalau banyak nonton YouTube-nya. Di mana? Bentar. Wah, saya promosi. Cakep. Bang, usir, Bang. Bang! Minggir! Petik kelapa jangan yang cengkir. Kelapa muda jangan ditusuk. Lebih baik lu pada minggir, sebab rombongan gua pengen pada masuk. Ah. Enak ya, pagi-pagi gua gampalin. Ya. Kita di sini lagi main palang pintu. Gua tahu main palang pintu. Ngelestariin kemudian Betawi. Budaya Betawi kudu lestariin. Kenapa kita bohongan? Gua dibayar pakai duit beneran WO. Lepekannya orang. Lah gua. Walaupun kita marah sama orang, Iya. yang namanya kita main palang pintu mainnya bohongan. Iya. Contoh gua marah sama temen gue nih. Nih, mana? gua marah sama dia nih. Gini hari mau datang. Nah. Ini dong yang bunyi. Oh, ini pet. Lah, gitu. Gua marah sama dia. Ah, apaan tuh? Oh, lo. Ada yang lempar, Bang. Ada juga nih. Berapa itu? Tahu. Ini ibarat kata begini nih. Apa dulu? Bibir dua ketimpa alu. Nah. Gak ada yang bisa setampa. Yang mau nyari mah jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga nggak apa-apa. Berapa ini? Matun. Ntar lo. Gua marah tadi nih. Oh, lo lagi marah. Gua lagi marah. Lu tanya masalah duit. Iya. Sini. Nih kalau kita makan itu ngabokin nih. Tuh. Tuh. Oh, gitu. Masa begini? Nggak begitu nyontoin. Nggak boleh. Lo kagak tahu nih rumah siapa? Ah, ah. Juragan gua lagi ada acara. Oh begitu? Kalau orang bilang nih rumah Bapak Wakil Wali Kota Tangerang, makanya lu jangan sembarangan. Tapi lu jangan begitu. Balik. Ini hari balik, ntar malam gua balik ke rumah gua masuk. Oh, lu jadi maksa pengen masuk. Buah kedongdong bebiji akar. Betul. Pohon padi buah emas. Bener. Lu gondrong bukannya pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Ketika kata jarang keramas gua. Bener kata lu pohon padi berwarna emas kelapa puan di tanah kusir. Maksudnya? Biar kata nih gua mandi jarang keramas, perempuan mandi naksir. Oh. Wah. Paling enak rokok Ji Samsu. Bener. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Betul. Mana ada anak perawan yang nafsu. Nah mukanya boketek. Asem gua. Nih hari gua kagak lame-lame, bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam lu jago, gua jago, udah begitu bikin siapa yang mati. Lu dapet yang warnanya merah, goceng. Alhamdulillah. Goceng. Syukurilah kalau boleh tambahin lagi. Emang tuh berapa? Ini 100.000. Ah, nggak sekolah, tolong. Berapa? 100.000. 400. 400 dari mana? Berapa? 100. Itu 100. Jadi balik. Ini berapa? 100. Nah, ini berapa? 100. Jadi 400. 100.000 dari mana? PA dia. Kan gue enak. Ambil, Bang. Dia ambil sama dia. Lah, gua dapet. Lah, gua kena gua. Jangan katain lu. Bapak gua itu bohongin masalah duit. Gua perperan aja. Iya, Pak. Ini muka gua. Aku tak melihat. Bodoh amat. Aku tak kelihatan loh. Deh. Gua buka topeng monyet, lu diem aja. Yang lepas. Tadi gimana? Gua lagi begini tuh. Gua akan aja begini. Begini. Mau apain lagi? Nih. Kayaknya gua bisa. Pecah nih. Coba kalau bisa. Hidung lu gua jejor ini. Ini. Nih. Iya. Dapat yang ini. Keluar. Masuk iya. Masuk nih. Coba. Buat, keluar. Buat, buat. Asik. Jadi mah. Perjanjian gua nggak pakai golok nih Bodo semalam. amat. Semalam lu katanya nggak usah pakai golok ya? Iya. Lu mau ngapain pakai cabut-cabut gituan? Gua pengen rebut tuh duit dari topi. Oh, lu mau rebut nih. Lah, kan lu bisa. Lu abang ketawa aja belum, Bang. Belum dibaca. Kayak yang di mana? Pengisi suara. Oh, mau nyawer. Mau nyawer. Tenang, kita lagi dipikirin Pak RT. Mana ada Pak RT? Ada. Pak RT lagi ngumpet dong. Mati. Mana? Mati. Mana golok abang mana? Hilang. Golok kan tahu? Mana golok? Iya, goloknya jangan ngumpet dong. No, sampai ngumpet no diketekin. Ambil. Lah golok diketekin, jago banget. Lah iya, mau ketek tuh. Kabur lah, bukan kabur tuh maju. Awas. Ntar dulu. Apa-apaan? Minggir. Jauh, nggak jadi gue. Bukatnya dari mana? Kancing lu nyari. Tenang aja mah, masih bisa dihukum aja dia yakin menang dia mah. Belum, berantem aja lu. Iya. Ya, kabur. Pegang. Bininya lu ambil ya? Pasti. Corona kartu di bed. Dibilangnya jangan diiringin. Iya. Tenang aja nih gua matiin nih. Nah, tajam. Sabar di. Jangan bang, anak yatim bang. Gatel gua. Anak yatim bisa ulang tahun. Bisa ulang tahun. Mana jawar-jawarannya lagi? Ayo bang. Oh, jadi abang jago. Abang kalau jadi jago bang, ayo mundur bang. Oh begitu. Tapi kalau abang nyari yang ganteng, ayo maju bang. Bujuk yang begini ganteng, muka gempar ganteng. Bang gulali gula Jawa mi tek tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, Ya, pengantin dari kecil gua rawatin, Ya. udah gede dan ribut enak aja. gua emang abang siapa ini? Lu tanya kompleks ini siapa yang gak kenal gua? Bang, kenal bang? Kagak. Kagak. Bang mampang di Palu, Oh begitu. jangan lupa beli. Wah, bilangin jeragan lu, gak gampang gak mantan gua. Bang. Waduh, Bang Regi mantan nih Bang Regi. Mantannya mentok banget. Di sini gonggo, di sini gonggo. Gonggo hitam jangan abang matiin. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Oh begitu bang. Iya, Bang kayu tong-tong kayu cernik, iya. duit jigo pasang dah. Yo tonton rame-rame nih, dua jago pengen jadi. Emang silaturahmi bukan cuma ada di lebaran, kalau perlu dengan kesadaran. Menang kalah bukan jadi ukuran yang kita jalin persaudaraan. Oh, kalau begitu di stadion. Sama, iya. Ngapain kita repot-repot? Bang Regi kepanasan kesian. Wah, Bohongin mau dibohongin. Tadi malam aku kebohongin. Lu bohongin bang. Wah, marah Pet. Ya, ayo, ayo. Awas. Cepet banget, tanya cepet. Gua yang berantem belum dapet duit. Di depan muka, comot. Tenang bang, nggak dipikir. Tenang. Ini. Hei, hei, hei. Jatuh kan? Bikin dangdang dari tembaga. Dia jatuh ke belakang. Oh, Bang Regi, siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Ayo udah kagak mampu, mendingan Bang Regi yang langsung sendiri. Bacok bang, nggak apa-apa. Bang, kalau dia lantai kok gue, bang malam dia lemes bang. Usaha jangan malam. Lanjutin Bang Regi. Tambahin. Satu Bang Regi lanjutin. Lanjutin. Iya. Bang paling enak di sate. Oh begitu. Jadi karena mati hati. Yap. Lo ngomong gue jangan kate-kate bang. Nah, gue cek saya mati. Nih. Cek. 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 Bos. Wah. Nah, ini bukan otak gua. Bukan otak gua. Otak gua dia. Eh, cek. Cek. Bos. Tolong lu main bacok-bacok aja lu. Gua berantem udah ngambil. Hei. Ya. Kalau masalah keroyok mah gua nomor dua dah. Awas. Masuk, masuk. Belum ada apa-apa udah kejangkan. Ilmu kontak. Curang lo, pakai ilmu alam lo. Orang di mana-mana tubruk gua lo kontak gua. Sama geledek lo. Lagi. Jadi ini kayak kita. Dia mau habis baru ada. Alhamdulillah. Ah, gimana bang? Apa yang udah boleh masuk rombongan saya bang? Apanya? Ayo deh. Kalau soal masuk, kalau soal gampang bang. Julhijjah di bulan ngaji banyak anak perawan dikawinin. Gua dengar-dengar rombongan lo bisa ngaji bang. Nih salah terakhir. Lagu sikih ente bawain. Bang, paling enak kue bikin. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca sikeh. Ngaji semalam suntuk lakonin. Coba deh bang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana bang? Masalah berkelahi saya udah laden. Iya, Masalah baca sikeh, abang juga udah dengerin. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Gua nggak bisa bilang bang, kalau ibarat kata ucapan orang tua dianggap keramat, kalau ngomong pasti hati-hati. Abang semua rombongan datang dengan segala hormat, kita terima dengan senang hati. Atau lagi nih bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin amin barakallah bang. Masuk deh bang kalau begitu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.